Odẹ na da ẹre ne emwi ke na ladian vberriọ. I ma rẹn mẹ sẹ. Ẹko na bu kan vberriọ mẹ. Mu fresh yẹ. La ẹnu bọ mi, u na ma yo vẹ nẹ. Nọ ka bọ ka. Abi? Aje, la tota yi ba ẹmwẹ na nẹ. Ọ lẹ iran gberra ne tie ẹre na miẹn ya sẹ obọ. Ẹdẹ ọmwa wẹ ni. All right. Dede, dede. Eya, ọ kpe gbotọ. Dede. Ọ na gbotọ. Ẹ wa vbe kun. Ẹ i gha biẹ ẹkun ni gọn, ne do wẹ kun kẹngẹn. Ẹ i gha biẹ ẹkun ni gọn. Ah. Ẹ da straight ẹ. Wẹ mẹ de vbe mudia ne evbare ga nu wẹ. Ya rre baba, ya gẹgẹ ya miẹn ọse mwẹ. Ma mwẹ important meeting ni ma wa discuss. I na rere sẹ evba, ya sẹ owa do rhie evbare. Ọ ghi ga na ne u mudia ne uwa rriọ ni. Ẹzegbe evbare ni khian lẹ, ma vbe wẹ rre owa, ya rre, ya rriọ, ima na rere guan fo, ya sẹ owa do rhie evbare. Mọ. Mọ. Wa wẹwẹ gbalọ ye emwi. Ni mọ wẹ ye. Ẹhẹn, mọ yo kola. Ẹ ya mọ ni sokpan kẹ mọ. Wi du ẹdo. Ka. Da wẹ na bia fi nini ọgẹdẹ ya ba ya ya ke ba. Ọ ma vbe kẹ wẹ ya rriọ. Zozo ghẹ gbọ na mu. Kọye. Iwẹ, wa ru, khama iduẹgbe ovbi mwẹ a rre, a rrie igho giẹ. Ẹ o ye, sister mwẹ kue ne ima khian ukpọn kuẹn. Even emwa ne ọ diọkọ wẹ ima vba ne emwi iran do mu ukpọn, te ima iran rhie igho ye otọ. Mẹ i khian kuẹn. Ẹ o, mẹ ghi ye rhunmwuda ọghe na viọ ukpọn ye otọ kẹ, mẹ ma vbe ye rre ya miẹn igho. Ọ rre na te rhie gbe uwa. Ọ lele mwẹ gbe ọma na, deghẹ ọ nọ kherriọ, je call ẹre, do wẹ transfer, ne I send account number mwẹ nẹ, ne u gie wẹ transfer mẹ. Mẹ i ti si ukpọn ni a ekpa. Mẹ ne uwa tie transfer. Lahọ, mẹ i ti si ukpọn a ekpa, sister mẹ do a gui. Ọmọ ide. A wa bua, ẹ na vbe rriọ vbe ye. Erhunmwu wa die nọ rọ obọ na. Erhunmwu wa na, ọ nọ ye obọ nọ bu mi a dee. La vbe obọ mi nẹ. Je vbe ru? Imẹ. Igho rre ju owa. 15,000, ẹ rre ju owa. 7,000 do vbe uwẹ na. Na rhie de, omi mwẹ na rre, ya rhie 500 nọ kẹ, ne I wẹ ne iran rhie gu. Yo. Wẹ sẹ. Iye mi mwẹ o, erhunmwu gbe mua. Yo. Mi ma tie erhunmwu rhie igho ye evba, vbe u ya rẹn igho rre evba ni ẹna. Ẹ o, ọnọna, wẹ nọ, ọ wa jo wa bu mwẹ dee, ma wẹ wa nọ vbe na. Hey. Ẹhun, wa na, a, ojo a ọre. De nọ khian wi ya, ẹ o, mẹ ke de na. Ya gie wo, do bu, do gu mwẹ a rrie, ọ ghi ye mwẹ vbe odọ. Ukpẹn ne ovbi ọtiọnrẹn khian ya du gie ọmwẹ, ya miẹn ọre viọ gu mwẹ, miẹn na viọ ne tailor. Okay, ke mwẹ ya rrie evbare na nẹ. De evbare nọ hin wẹ le ju owa. Wẹ, nene odẹ ye mẹ ke de na. Wẹ, wẹ ma na tobọ wẹ wa de do rhie, rhie, mu nene ukpọn. Ẹ o, vba tie owẹ na yi. Ọ gu wan sẹ mwẹ nọ a? Ọ mu sẹ ọmwa vbe ẹvbo mwẹ yẹn a? Ma do ba na, ẹ vbe kherhe a ta na nia, a wa go nẹ. I do wan sẹ mwẹ ya ti gie wọ hu. I ma ta wẹ mẹ ti gie wọ hu, but uwu ovẹn na ni mẹ, wa nene uwu ovẹn mẹ ke de na. I ghe degbe, I ma wa sẹ wẹ mẹ tota, wo degbe wa gie mwẹ, gie mwẹ urhi oda ije ne, ije ne. Ẹghẹ ne iye mẹ na bi mẹ koko imẹ. A gha ya mu iye vbe ẹgbe orhiọnmwọ, a do mu ẹyẹ ye ogho, a dẹ egbe vbe a khian vbe ya da. Ẹghẹ ni a ye na. Ẹghẹ ne ẹdẹ vbe ẹghẹ na ọkpa ma nọ. Ya mu gu mwẹ. Wẹ, eba wẹ ya ye, ọmwa ne ọ rhie akpu ya gie ọmwa ne ọ rhie do mẹ a. Erha mi wan bi ya ọbaba nẹ, ọ do. Dọmọ ne ọ wan bi ya. Ọ wẹ kha ya gie. Ọ tobọ wẹ wa fian ta, a ko gba. Gba mọ, ọ gbuẹ. Ẹni ne uwu ovẹn mẹ ke de na, ẹni ne uda gie nọkhua mẹ ke de na. Wẹ a tobọ wẹ wa khian igho, a wa. Ẹ o! Lare, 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 gu mwẹ tobọ mwẹ a khian, lare. Iru ẹ ya gbọdọ, ọmọ mọ ihin. Iran de mẹ, mẹ emwi ne ọ sunu. Ọ wa gu wẹ tie, last born wẹ vberriọ. Mind your business o. Wa gu Okija ghe yan ka khian. Ẹ gu imẹ unu ẹghọghọ, u ma mwẹ eto ye uhunmwu nẹ. Erhunmwu gbe mu a, erhunmwu rhie mwẹ igho ma la owa. Iye mwẹ ghẹ erhunmwu gbe mu a. Eo, erha vbe ọre rriọ vbe, ọ la mu owa. Erhunmwu wa mu bi mu. Erhunmwu rhie mwẹ igho vbe mu a. Ye, tọ ye bu wa. Erhunmwu rre nẹ. Ẹ, I rre nẹ. Ẹ, ye. Iye mwẹ ọ gie mwẹ uguẹ, wẹ ne u mu ukpọn ne a ya, ne iran ya wẹ marriage, abi ne iran ya wẹ burial, wẹ ne u mu mẹ ne I mu gie irẹn. Ẹ, ukpọn ne ovbi ọtẹn mwẹ ya dugie mwẹ. Confirm. Ọ wẹ ne u mu mẹ ne I mu gie irẹn. Ẹ, la rre ne u do mu. Ẹko ẹ ya de mọ. Kọ. Erhunmwu la rre ne u do mu. Wẹ ya mu rre ne I mu gie. Ẹ la wẹ do mu. Ya. I de ya mu rre. Uwu vbe la wa. Ọ wa ma ha. Ẹ? Ọ ha. Wẹ. Iwẹ de to wa ma ha. Ẹdẹ mẹ mu, ẹdẹ a mu ne vbe ọkhan na la wa. Ẹ, ọgẹdẹ ni gbogbo, wa do mu wẹ ne u rhie nẹ, u ke mu. Wẹ ye mu ọgẹdẹ vbe ogbo khẹ mẹ. A ma ya rhie nẹ ko vuọn. Wẹ. Ẹ. Ye mu gu mwẹ ẹghẹ wẹ ya talọ ma wa mu rre ne si ẹ na. Ọ za nu zẹ nẹ ro. Ya o. Igho mẹ ne u rhie, rhie gu mwẹ. Erhunmwu. Ma wẹ emwi rhọkpa. Erhunmwu rhie igho mẹ. Ni gọju ẹgbẹ, ni ti dunu. Ye do a mu ukpọn mẹ ne I mu gie iye mwẹ na. Ẹ ma ye gua. Ye wẹ mu. Erhunmwu. Do rhie igho mẹ. Wẹ. Erhunmwu, la wa mu do rhie igho mẹ. Oh, mu rre na. Ni ti ju ẹgbẹ erhunmwu. Abi ne ya tama iye mwẹ ne ọ do mu. Ya ti ju ẹgbẹ. Ọ ye rhie awọ na. Ya ti ju ẹgbẹ. Erhunmwu, ma la wa mu do rhie igho mẹ mẹ. Mu gu mwẹ na, iye mwẹ vbe tama, wẹ ma na mu ukpọn na rre ne irẹn vbe la owa vbe odọ. Erhunmwu, la wa mu do rhie. Abi ne tota hẹ wẹ. Erhunmwu, u la wa. Ọ ma o, vbene u na wẹ u khian ta kparakpa fi owa na. Imẹ ji igho ni, imẹ ya suẹn ne uwẹ a. Ẹghẹ wẹ ya guan na nẹ, wa mu ukpọn ni. Erhunmwu, imẹ ji igho ni suẹn ne uwẹ. Ada nẹ do a na vbe vba wẹ. I lele udo rre do mu ukpọn. I lele udo dee. Ẹ ta u ma mu ukpọn ni mẹ. Arowa. La mwẹ nọ. Madam. Beba o. Dọmọ. Koyọ. Yes. Oye. Oye sẹ. Ẹ, la iye erhunmwu rre owa. Ẹ, ọ rrie okhuo owa. Ẹ. A ya te miẹn. Oye. Oye sẹ. Ẹ, la wo. Okay. Ẹ, wẹ, already. Abeba, ogo. Ah, Yero. Pastor. Beba. Okay, sir. Beba. Dọmọ. Kọje. Beba. Egbe ẹre o. Egbe wọ mwẹ, wẹ ye zẹ ye. Ọ wa fian mwẹ gunma, ọ wa yin okuke. Nene emwa ye mẹ ye dẹ vberriọ. Ọ ma re, ọ ma tugbe. Ọ ma, Osanobua mu egbe na. Isẹ. Sokpan, na miẹn aro na na erhunmwu. In Jesus' name. Amen. In the mighty name of Jesus. Father, by everlasting King of glory, Ancient of Days, I commit your son into your able hands, Lord. Take control of his life in the name of Jesus. Amen. Every infirmity, every demonic attack, I cancel them in the name of Jesus. Amen. Everything that is bestowed in this body negatively, Father, I destroy them in the name of Jesus. Everything that is not of you that is trying to take residence in that body, every demonic attack, oh Lord, I destroy it in the name of Jesus. Amen. I say out in the name of Jesus. Amen. In Jesus' name, Amen. I destroy every demonic attack right now. In the name of Jesus, I destroy them in the name of Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yerun, ọ mwẹ emwi ne Orhiọn ne ọ wan wa rhie ma mwẹ banbanna. Emwi ne ọ si emianmwẹ ọghẹe, ọ ye vbe emwi ne a ye obọ si, vbe emwi ne a ye obọ ma si. Ọ mwẹ emwi eso ne ọ gu ọtẹn ima na, ne ọghẹe. Ọ mwẹ emwi eso ne ọ rhie ne ọghẹe, ọ si emianmwẹ na yọ egbe na. Yes. Ya nọ ta eso, la ọ fi hian. Ii, atakpara akpa ne ogie oyi. Isha, ne wẹ ghi mẹ ba, ẹ te ra. Atakpara akpa ne ogie oyi. Ah, ọma. Ọtẹn mwẹ. Ya ru ne uyu ne uwẹ te emwi ne u ru. Uvbi ya. Ne Osanobua agbọn vbe kẹkẹ vbe agbọn vbe ẹrinmwi ne iran ya bọ. Kẹkẹ ne uyu ne u te emwi ne u ru. Uvbi ya, ne ọ vbe khuọnmwi, ọ vbe yin. Wẹ ko. Ọ wẹ ne u guan. U guan. Wẹ guan. Wa ko so ghẹ, wa ya so ghẹ kene ne mianmwẹ ye kua. Ira, ira. Sokpan, ọ ghi ye nọkhua rrie, kẹkẹ ọre baba. Ẹ i dudie, imẹ dudie vbe otọ, ọmwa ira, sokpan, erhunmwu, erhunmwu, ọ ma mwẹ, ọ ma mwẹ na ra. Erhunmwu, erhunmwu, Vbọ ru? Erhunmwu vbe a wẹ, erhunmwu ọkpa vbe ra. Ọ ma te vbe da mwẹ egbe, I na vbe a mu erhunmwu kọ wẹ ne u miẹn eke na fi werriẹ, I ghi vbe ru eke na na biẹn wẹ yin oyi. Erhunmwu na ke owa mwẹ kpa vbe odọ, u na vbe do ma tuẹn vbe na ra ẹre dian ẹre. Atakparakpa. Eo. Pastor, ẹzẹ iran e, vbe ọ ghi bun gbe vbọ. I ta ẹwa, wẹ na ma ka kiẹ. Uwẹ ma ye uwa mẹ na. Ma wẹ iran ra. Pastor, the Bible you say. God, yeah, the Bible mua. Wo na ko wẹ kpọlọ wu. Sokpan, ọ mwẹ igho ọkpa ni do rrie, wa wọn mi la iye nọkhua. Ah! Ọ sunu. Ọ ma wa do tu ẹre, wa nothing, nothing, u guan, vbọ sunu? Emwi wa la ma o. Emwi la wa o. Ọ do wa wa die na miẹn wẹ. Ọ mwẹ ta kpa ni pass, na wẹ gba wa guan. We dey talk about business. Ọ igho nọ sha. Wẹ kua, wẹ kua, ni igho rre. Ẹghẹ na na dọ. Ẹ o. Ẹ, mẹ kherhe o. Network. Ija. Hey, wait. Oh. Isọbi wa fo. Ya dẹ na. Ne ya dẹ. Ẹ, wẹ ma wẹ business nọ ban ya dẹ. Mẹ te ta wẹ mẹ ya dẹ a. And that one be the problem so now. Go buy. Afa gbalẹ 200 naira ne ghi wa ya subscribe 200 ne wa ya rhie gbọgbọ. Mẹ wẹ ya okua. Shigban, igho ne ọ kanmwa sẹ, ẹguẹ mwẹ. Gọe, ọ empty. I no get o. No dey o. Shigban ẹguẹ wẹ. Ẹ rọ gọe, ọ wa empty. Obẹ life ikhuo. Obẹ life ikhuo. Obẹ life ikhuo. Dẹdẹ ikhuo khian suẹn support okpia, uwẹ as in from your heart, uwa support okpia. Do wọ nọ mẹ, wo na ba ima ne ya gualọ rre nuẹ. Oko, ima ya ra nian, imẹ. Wo mwẹ 100 naira. Imẹ. Do wẹ mwẹ bua, ẹ tu bia ya dẹsi. 100 naira. You no get. Wahala. Ẹre ne ẹgbẹdo a si osa. rhie 1000 ne ọmwa, ne ọ ya rhie 500 naira mẹ, ọ na rhie 100 mẹ. Ẹ na khama wẹ 500 ọ gha rhie mẹ, ọ wẹ 100 naira. Ẹ ghẹ ọ ghi a gẹgẹ. Ohu ni ya rhie 100 naira ni na rhie ya wọ Obinna. Ẹ na tama Obinna wẹ, ọ gha gele 100 naira ọ gẹgẹ ne ọ rhie mẹ, emwi ne ọ ma gha guẹ dee. Deghẹ ọre, emwi ne ọ khuẹ, emwi ne ọ khuẹ, egbe ne ọ gha de egbe ọhun, uwẹ a rhie ye uwu Obinna na, uwẹ a rhie, uwẹ a rhie ye uwu. Ọ gha rhie ọhun, ọ rhie ye ọhun. Nọ na rhie ye ọhun. Ah, ọ gua nọ, ọ family as. Ya na nu gie khuẹ a muẹn. Wọ wa si emwi ya na, rhunmwuda ẹghẹ ne iran ya bẹ eto na, ne ọ ya wẹ ne iran gbe, ẹ u na wẹ o, u na pẹpẹ iran yọ. Eto na fe na je na. Erhunmwu, te ọ ghi rhie igho ye uwa mwẹ na, ọ rhie ye uwa. Erhunmwu, wẹ wa ẹtin ke odọ a dede mu ovbi iyuẹ rhie ye ọmọ obọ vbe dia na. Erhunmwu, gẹ, gẹ. Ọ ni oko wa ladian. Eh, je wẹ ne ọ guan na, wẹ mwẹ olokun, wẹ mwẹ olokun. Eh? Dẹdẹ ne uwẹ rhie igho ye olokun dẹ. Ọ wẹ te bu wẹ rhie igho yi. Ọ ghi je wa khian vbe ma vbe rhie igho agbọn yọ na rhie 100 naira yọ. I wa ya rhie 1000 yọ, rhie 1500 yọ, rhie 2000 naira yọ. Ọ mu wẹ ya rhie 100 naira yọ. Thank you, my father. Sister, wẹ, ọna ẹban jide. Emwi hia, ẹ a je ru. Osanobua mu egbe rran. Sokpan, ọ khẹke ne uwa wẹ emwi ne ọ khẹke. Emwi eso rrọọ na vbe wẹ iyabọ wẹ. Ẹ a wa je unu ta ẹkan wẹ iyabọ wẹ. Emianmwẹ na ọ fo. Ah! Wẹ rere ya rẹn. La je nọ kọ ya bọ la. Je la wo wo je vbe ni jo gie ya bọ. Iyabọ nẹ. Je la wo. Iyabọ nẹ. Na sa mẹrẹ nu ya sẹ ni yẹn. A ya sa mẹrẹ ya, a gbudia gbegbe, a ma gbudia gbegbe. Ya sa mẹ mẹ gu mẹ ya sẹ ni yẹn. Dede ọna, wẹ wa rhie ne 100 naira na rhie ne pastor nọ rhie ya, nọ ya le erhunmwu ye vbe ọta. Ye erhunmwu ma miẹn egbe vbe church. Ọma, pastor wẹ sẹ. Thank you. Erhunmwu. Vbọ ru? Wa sa mẹrẹ na sẹ ni iyuẹ. Ya sa mẹrẹ, mọ rhie 100 naira vbe Omila. Ya sa mẹrẹ na ya sẹ ni yẹn. Iya. No ya ra vbe Omila. I ma gha mu uwa wẹ dọkpa ye vbe iyovbiẹ. Ovbi isan kherhe, ọ ma suẹ esan mwẹ vbe ovbi isan. Gha gbọn wẹ nian. Ọ ghi yan bo. Igu ma ghi dẹ na. Atakparakpa ghẹ, ne ogioyi na, ne ọ ma ma na, ne ọ ma wọ ye ẹbọ mu ẹre lovbiẹ. Ọ ere igu ma ẹkan. De ni ya sa mẹrẹ vbe Omila ege. Ọ wẹ ma sa ghẹ, ọ wẹ ma ẹwinna. Omila, a wẹ Omila na sa mẹ a? Ni ya sa mẹ vbe Omila ege, gbẹdẹ vbe owa na, risk yi nọ na. La wo wẹ ja mẹ jo. Erhunmwu wọ ma oji, do a sa mẹrẹ na sẹ ni. Iya, ki wọ ma oji, wọ ma oji. A ma ma ji, i ma nọ ya di, nọ ya di go wẹ u kpọkpa. Be a tobọ ma ra. Ọ ma ghi ọbo na. Ẹ tu tuta yọ ọkpa na.